Ni sa bula vinaka saka na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai ena noda gauna vinaka oqo. Au vakabula tiko yani ena tikina 14 na yasana na noda Viti, kei na veiyanuyanu, kei na veikoro vagalala. Ni bula na luveda ni vuli tiko, masu ni vanua bau mo ni kalougata, ni qaqa. Vakavinavinakataki ga vakalevu na itukutuku kei na veisiko mai ni tabana ni taukei va na noda Viti, va na loma ni tikina makawa na yavu e ono na kena koro. Yavusa o Bau, vei ira na Roko Tui Bau, na yavusa o Qelema, vata kei na yavusa o Rara. Au kila ni sa dua na gauna balavu e keimami dau rogoca tiko ga na tabana ni qele maroroi, tabana ni qele maroroi, tabana ni qele maroroi. Eratou rilisi ga na tou rilisi, keimami rai tu yani na tui na koro. Ia na veisiko e gole tiko mai nikua, e vaka ni gole mai va na dua na gauna ni draki ca na Gone Turaga o Jisu Karisito me mai veivakabulai ena loma ni neimami tikina. Kauta mai na veisau, kauta mai na kalougata, kauta mai na dei kei na ikuri. E cavutu sara ga mai na vu ni lewa ni tabana ni qele maroroi va na loma ni neimami tikotiko. E au va na sigalevu nikua au via vakaimini. Au vakaimini tiko va na Kalou, baleta na Kalou sega ni dau veidigitaki vakailoa. Dau digitaka na tamata me rau veiraurau vata na itavi. Au vakavinavinaka va na tabana ni qele maroroi ni ra ni cilavi na bula, cilavi na vakasama va na vunilawa vei iratou na vakalesilesi ena raiyawa kei na raivotu kei na vakararago ni kena qaravi na itavi ni veiqaravi me vukei na kawa bula kei Viti va na dua na kawa tamata tale sa bera mai. Au kila ni veisiko oqo sega wale ga ni veisiko va na yasana. E veisiko va na kawa kei Viti va na siga ni mataka. Ya na vu ni noqu vakavinavinaka va na siga nikua. Au sa bau kerekere toka vei dua na vakalesilesi ena vuku ni dua na veivakatorocaketaki. Sa tukuna mai vei au, rawa ga na nomu business plan vata kei dua na ivola ga ni na koro va na bose vakoro. Kena ibalebale vei keda na tu va na veiyasai Viti, kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, sa levu na baqe sa da dau rogoca. Ia ko oqo sega. Ko oqo e tabakidua sara ga na gole mai oqo va na tabana ni qele maroroi vei keda na iTaukei, vei keda na iTaukei. Ya na vu ni noqu vakavinavinaka va na yakavi nikua, masu tiko ni vanua bau, masu ni tikina na yavu na kena ono na kena koro, ni na kalougata tiko na turaga na minisita. E tikotiko vakaturaga i Lalagavesi, ia ra saka na gone turaga na Tui Cakau, lomani noqu matavuvale, va na gone turaga na Tui Navatu, na Prime Minister ni noda vanua, vunilawa ni noda Viti. Kemuni na vakarorogo tiko mai ena veiyasana, na yasana 14 na noda Viti, ni na kalougata, ni na qaqa, me noda vata tiko na veivakalougatataki ni Turaga.